alaikum, mari mu terinkano, Soninkan kan konna, ado Soninkan kan mugana, hakumbe go hayni, ado xago terinkana, Al Mauritania Télévision ka. O xaga tu moxo be haqqadi su, o do masalantana, ari Alla gani be warjoxoya. Gelli o jarandano, simmano, ado o tontoxoro be ga xabila noxo, o dinari, o dina haqila faraxi domi. Ewa, lenki Alla gadi be warjoxoya, kenni Hadiya Tanja, Hadiya Tanja kuna nda simma, a sankunte ta sere. Ewa, ken kuna ma hata joga, fatan fansinu ɲana xada ngani, nga digan xannen kinne, xada na me kuɲi. Hadiya, bismillah, ando mare mun na me kuɲi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mare mu wa kuɲi o xa mamana. Wa xana wani xadi xagaro o bisima xa télévision ka ke. Asi mo ta xana, wo ta hilla, wo de gadi nere. Wo do mare mun ga wasana, wo diga me nis wasana. Ta xulle me kebe ke Alla gara warjaxu, wo de ina taxandi me dangani. Ewa, o anti gana, o mamana anga katu gille, anga ri ɲimo ya Mauritania Télévision kanga kudo ran na katu haqqila faraxini domi. Xo yirigi sine mare mu, Alla gara kebe yanqandi duna noxondi lenka sankunte ganta sere. I ga kebe xili coronavirus, COVID-19, lenke xadi, orom ɲogara masalanta o da bara xada ngani wakati haqqati hananga, lenke xadi ori kenya ona masala, ona haqqila faraxi, kudo mare mun na kato fahamu ye kittadi. A ɲi harbisa a bugu haqqati hananga, ari xadi a yillerini, waye hanalli, waye hillandilli. Kenya lenko gara xiri, o da suna masala domi, o suna kato fahamu ye kitta golle ke. Wona tenganga docteur Tanja, gelli kebe ga tengana COVID-19 ke. Harbisa me simmande ɲantan, anno simmandi waye hananga a ɲi a gari. Ewa lenki waye hillande ngari, a ga alhalabi. Nawari xadi hangaro mbe ko to ŋuɲani o adaɲi o masala watte ke COVID-19 o masala yita hana adu ta hilla. Lasima ma sasa kinga watte ke atu a sere su gadi lenki atu a xungandi. Donc o na me simmandi na tan anga to hananga watte ke gari ada a soro maɲi watte ke tu. Kon tabarakallah mashallah, tuwano ndo mun dari daɲa na watte ke tu, na sababun tu, a ga kitini moxon be, soro nga tangay murini moxon be. Donc, ke tanke o yille na katta tan, koy hi hana o gar humbe ko on ta yille na katta sababun ku, koy watte ke yimi a tagumance nga, a taguma a ga bangeni moxon be. Anda sere kita an gam poto humbe dabari. Donc, o na masala ke, ken kamma, an gara kumpe dañi woy hana ke gari, ken pakati o may to a kuta dangani. Hay o ga masala, o ti kota su, o do hukun, o na wuli, o do hukun ba ngilli, o ganta tu watte ke. Kono lenki, tabarakallah, mashallah, watte ke nda sima, ho su ga a bangaye nga soronda tu, mais na keta ke wi, ke ta hillandi be gari, a do hana ke moxonta bana. Bayt sasa ke nga gari moxon be a kanunte ɲan xawatu kota so, kanda Mauritanie télévision kam, terinka wala radio, wa konna xada sere be haqqe be ga watte ke raga, sere be nu ga, a ga xoti ma ga réanimation nga, sere be haqqe ga toxadi. Donc, a do hana ke moxonta bana. Donc, inshallah, wona hawo ga fatan fancini mare mun ko da moxon be. Ewa, mashallah, na sima mare mun da fahamu ye kite. Ko an gar ko moxo way hana, way hillandi. Ewa, mani différence, wala tina mani handa way hana ke do hillandi ke hata bakame? Humbe ga hata bakame hana nga watte ke ga tonga da amulillo a soro maɲatu. Ken pakati soro nga, aran kor jamane nga igiri watte ke kane, xanne mo hane. Gelli gara couvre-feu bari, mi ga jamano ngingun texene, duna su da texe, avion taxa telle hay ban texe, i da hay watte ke ga a sigindi moxon be. Ke wo hilla be gari kuna, xawatu o sino ɲa haga bakame, o haga joru ŋulleɲe. Hay ganni nga xawatu o yime o wa konno, ŋulle nga naro, watti gabe su talambangene keɲe. Donc, watte ke an ga na hay sasa, a ke wo hilla a gari moxon be, a do sembe ɲalli. Xana ay suru ko an ga na télévision ke terinka wala radio ke, sere be haqe, wo yi hana nga, wona ti da 20 sere da watte laga 20 sasa, wona 100 halle, 100 a kani, 200 sere, 300 sere. Donc, a do force ɲalli, a da an kara gari waxati a ga soro ku xa, a ga jambeni soro moxo kebe, vraiment, a do hanka ɲalli, a do sembe ɲalli, a ga bangeni moxon be toujours, kunni tagumanci kudu bane ɲa. Yiman kara xa cu ɲana, a tan kuma ɲana nga, texu ɲana nga, noxunu nga sutini, wala bino an taxa yayi nda futa de rundi kan an ta sunu, wala yigay mbalaxu, an ta a laqe ke ya, an ta yigande su daxame su nta a laqe nga. Donc, a nan xore laga, donc, kubenu ken a ga xotini, a ga xotini dangani, an da menda, an da an ɲonkin killu garaga, an cu kere ke ɲana ho xoti xoti, ku ɲani ndadi, vraiment, soro na gemiya, hani sere su, an gara ku tagumancu ta xasanduy. Surtout, birinu hata yima karanda laga, wala hata kuma nga, an na daga dispensaire wala kanu, wona paracétamol, an da tuta hana ta hilla, ama haso. An daga i da yitte kini ŋa wala pinŋa ma haso. Donc ken ŋa an da dalla kundu ŋa, il faut que an na here i na test dabara ŋa, i na hay gelando watte ke ga, i na gema gelli hane, sada a bica, a bi a ga ho bonondini sere. A ga ho bonondini. Yo, xo an ga ra ku moxo be ya, n da sima waye hana ke to a giro danganti jama palle ɲa. Ewa, ke waye hillandi wo, a ɲi ya, a ɲi hinno maxa jamane ke noxo ɲa, a gari, a ga ɲa, a ga haso, har manga ɲi ga yille sagi moxo, borari lokon kanu ŋuɲi, har manga cage meɲi. Ewa, sasa, ke ŋa ti bana, mulle ke an da sababu a ga gabo maxa, a girti karatana. Watte ke a ma sanku. Tonŋu ɲaana waxati ɲogo a da ɲi ho bagadi moxo siri. Kuna duna su lolo soron cumati watte ke a ma sanku a wa yi. Hay o da xasu sikki xasu naxati ɲa, beno nati sere bane yumu hilli wala yumu sikki, beno ki ɲogo nati hay bantay. Mais watte ke a wa yi. Donc, hadamaren me ŋa, il faut que o na to, o na duna di. An ga na o taxallen pay, an ga na Maroc hay, an ga na Algérie hay, an ga na Sénégal hay, korta i ga kebe haqqen konno. Donc, o na tunu a ti watte ke a wa yere. Donc, mulle ke gari, tonŋu ɲaani hana ŋa, o nda, i nda watunduma i na ti, ke watte a giro dangani halle ay. Kuna o da taxasi ke waxati su, watte kebe su watunte ŋa ni, a su ni jamane ke ay. Ho su, ho i ga kebe xili ka importé. O ma ho hontay. A su no maxa jamane ke ay. Tonŋu ɲaani, Mauritanie koyo, wa terene, wa tele jaman palle, wa rini. Donc, a do kubenu xa, watte ŋi ya, i ga ɲi yere, an ga tu watte ke, humbe gara lasama, sere wa yi watte ke, Alla wa yi watte ke kita, a na yi, yogonu gara kuma xa, an ga na kame sere wutu. 95 segi, ku ŋa i watte ke nta i banda bari ɲa. An ga na kame sere wutu, 98 watte ke nta i banda ɲa ni xidangani, yamankara ɲa nta, wala grippe ɲa ni, a na i nda yitte wutu paracétamol wala i da texu ɲitte wutu, a na sanku. Kuna yumu kubeni hilli ga toxo, kame ke yumu ku tambi, yumu kubeni hilli ga to, ku ɲaana, an ga na kame sere su wutu, yumu hilli wa yi, ku ɲaana watte ke dabari. Surtout kubenu, diabète ŋi ya, kubenu, tension ŋi ya, kubenu, furtum problème ŋi ya, kubenu, mula ŋatu ŋi ya, wala hadamarenmu be hata buru ŋi ya. Donc, a gaba ngabe a na ku ɲa yi. Donc, ku ɲaani keta, a na hena be, wa lemnun xa, tonŋu ɲaana an ta lemne hankana. Mais lemne la wa virus ke kita, a na sawa hatendi, an ta hay banda be. Kuna, an da daga a do xirse xore ga taxu dome. Amma maskorondi, amma hay bane re xawa kanga xawa tele, a wa tele a wa rini. Maintenant a do an da kulaga, ku ɲa ngaba keta gi tampindini. Donc, watte ke, a deɲa ma daga, amma sanku, a wa yi, donc, a no maxa jamane ke ay, gilli hana o da ku, bira an ga na bugu sella, an ga na maskorondi, i na ta na ke maskorondi mani, an da hay watte ke a ɲeme, woti watte ke ma ɲeme, a wa yi. Kumbe ga nta xalle ma banŋe ŋa, an na ta banŋe ŋa. Duna, i ma kun duna di, i ga ti watte ke a ɲeme, i ga ta sanku, bari o ma yitte kita, hana ŋa, i ga ti yitte ke nda kin soro ŋa, a wa sanku, donc watte ke a no maxa jamane ke ay, donc, o na tangay mure, Walla ɲaagana Alla ga na kisiye do tangaye ɲaŋoda ŋa. Ko an ga ra ko moxo watte ke a ma daga a ma sanku. Donc ken da koyi population ke xa, o xa taxe ŋa golle ke. Bawo no a gari a ga haso population ke noxo i ga ra hinu be ni ko, o na maxa xawladi ko masque nu kudi me de xawaran. Est-ce que population ke xa taxe nta golle ke? Population ke taxe ŋa golle ŋa bayde ha ŋa na an da xempe tana ŋa na ro, an ga na Nouakchott wari. An ga na ro, saro ke wo yilla ga bicari. Hadamadi mani mena masque londi. I da hi gabe ɲa i ga ra kaba. I ti soro ŋa o na maxa meɲi taxi xore ŋa. On ko ɲaxanu, sindu, badinu, kuna soro ku jokki nani daya. Et encore o na meɲi no ŋa, an ga na hadamadi be ga masque londini, a ro xe ɲani. Donc hadamadi mu ko yime, o yimme ana, o yimme o ma durxoto. O ma durxoto, ken ni Nouakchott. An ga na daga, an ga na bugu Nouakchott ka, an ga na daga jama noxo ke, ken ke ga nta koni. Nke waxati me go daga karay. An ga na masque londi, an tin xoy, an ni suxuɲa, soroncu ga an payini. Anay, watte ɲani, hadamare me, o na tu watte ɲani, watte ke a ma, o ma, i ma gaja i ga ta ɲeme, a wadi, donc hadamare me i ga ton tangay muri, o jokki do ko tangay mure. Tangay mure ke xani mani, i ga ra ko moxo be, o no kitu ɲa, o na masque londi, o na masque londi, o na mpate taxunu jama ndi can jama xore, o ma lato mey. A da encore haju ga nta sere be, o na taxu kanu ŋa, o na durxoto, o na deje. Ke ɲani, o katon kisini watte ke kundu ya. Kuna, o hadamari mo, o hayke lenki, an na hayke wo hille be gadi, i ga ra kebe su ɲa, i sasa i ha ga ra couvre-feu londi. Ken ta kabana, an ga na si bogu sella ke, sere gabe wa inta masque rondini. Inta masque rondini, inta hay bani nuxunde an ga na ko i na ti watte ke, so na tu, a wa yi, a ga ma sere su, an ga, a ga ma sere su kita, a ga nta halle ma kita. Lenki, sere nta di lenki, an ga tini, an ta watte ke tu. A ga man kita, a dan taxalle ma kita, a dan mademme kita, a dan menjanŋe kita, a wadi. Kebe su ga saqa réanimation ŋa sasa. A gabe ɲani kebe su yonki killunga, i ga tampi, i ga rantaxa yonki ti moxo, mi gan oxygène la, hôpital, an ga na hôpital nu ko ay sasa, sasa hay anda sere kita na place a kita a xoteni. Donc, o nan tanga muri, goro ko moxo ke sababu su, a girtu o hadamadi moy. I ga to on tanga muri, o nan tanga muri, tuwanu ɲani gara ko, watte ke anta Mauritanie bani, anta Afrique bani, a na duna lolay, duna lolay. Ewa, nda sima ke ɲa anta kuma an ga ra ku moxo be i ga ra, i ga na kebe ko, o nan cuke do ke mbatte. Ewa, hadamare mugu har kelen ko ga na ku be ko saxani, a do transport public do har biso walla inta masque nu rondi, ken do ko digame ke mi ma fahamu, mi i ma duniya, soro kite yimme, i ga ti nanti watte ke anta du. Mani digan xanuna maxa kata kun coro. Yo, hadamare me, o birinde dunay. Hadamare maxa ti, i ga ti ho ay, an ga na ti hontay, an da saxu mani sababu kamma. I ti ke watte way, soronte o nan tanga muri. O da wara gara kebe ɲa duna lenki. Soronte xa terene a ga linganda ngani moxo be. Soronte xa tele jari no xube. An ta xa gillanga tele no i da jaman killunga i texe. I da avion nu cigindi. Ewa, an ke na ti kentay. An na, an ga tantay, an da sababu wa kan, a konda ngumbi an ga tan masa. Da sin watte yani, a na duna su a kamma. Anta miskinay, anta muslime, anta muslime mbale, anta kahiri, anta, a na duna su a kamma. Donc, watte na a way, hadamare munga, o tele do, o tuwano ɲay. Ewa, tuwano nga giri, i ti da ko, jamanu nga i di killun ci texe, i di na bure i da, an ga na hay i ga na bure be rono lenki, ke coronavirus a lenki, ganni nga inta kemme, a taxandi tamu inta rono, koy santé muman bidjeng. Donc, watte ɲana gadi. Donc, hadamare mo, ono hakilu ti, a wadi, on tangay mure, sere anta tin ke watten tay. Aga, ke hadamare be su ga toxoy. Sere way tin ke antay soronda, soron ci mayya i ga garen kono. Wa ga anta i ga hadamare me ke be su ga yonki ga toxoy lenki. Ado kuben su, watte ke gari daga gari lefi, garanta hay ban da bani. A gara sere sa, sere su ga wati. Ka muma ɲana ga ay ɲa mpina. An sere ma saha. I dan de hôpital. Ewa ka dun ko nga tele warini. Xanta watun tengalla. Ewa kanka xana kanu me, xana hinami. Donc kesu, i ga to na ndejo, o nan tangay muri, i ga to wana, i ga to na kubenu wara, umma debaro, o nan dur xono debari, pour que o na o du kisi, o no o ka dun kon kisi, o na jamanen cu kisi, o na taxalle mun cu kisi. O nde sima mare mo xara faham yekete masala ke siri yelli Alla ganno do silami lenciren cu kisi, Alla ganno do duna mu mansu kisi. Xo an ga ra ko moxo be watuntu kubenu ga jari kanu nga lenki. O da kani wari. Xa watunte nga wa hôpital di koyu hilli. I da analyse ni ndabari. Kundi me de xawaran kuna xa covid ke. Haranda ɲa gaya i ma ko. A ri hure ke kara halle, i ri na ti covid ŋa ya. E kun kama no xa soru ko, an katuni kilun ta ko no minu, ba soru kun kanu nga be ŋar jamani ke noxondi lenki. Ken ga har bisa kun coro yimme ani i ri da golle ke da garandi. An na kun kama no xa kilun ta ko ndin kanya. Yo hi hana, o na tundi mare mu ŋa covid ŋa watti yagunte he. Koy sa, o da taxasiya, o komi docteur watu. Sere su gari hôpital ŋa d'abord i ndari, an liti ho i da hayteli, i da hayri, i da analyse no i na ti covid ɲani, i soro na ti gare ɲani. Gare ɲani a da kita kamugo, keɲu kunda na kunda. Parce que watte ke, an toxoy an ke ngari tan, an gari tan, alli, yimankara ɲaɲa nga te i tan na covid. Covid ke man daga a kota nga mine. Covid ke a ɲaŋa watte le koy hili wala koy sikki. Baydi an ga na an da ro teren patenga, ma bita 5 wala bita 7, 8 ɲani, a ga bangani seren patendi. Donc, ke nga xati gille, wala a kama ɲi kanu ɲa a ma saha, a ma i tele noxu, i na ti ke ma di mbakka. Mais a ga ɲi bakka, soro ɲi rina kuɲi. Wani sere rina kuɲi. Koy, watte ke xa a problème tuniya, an da sere kita. Koy ga kebe xili la traçabilité. Koy, watte ke a da kita kamoxo. Konu la kuɲi. Man me sere la kuɲi. On sere ke ɲan, sere bane la kuɲi watte ke gay, a na a kama nga, watte ke a wa hatendi, kono a ma saxundi, an ta kamante le hate ngara kono moxo, ta kame sere ku tan kame yungu sigi, ku nga ta i banda bane. Nkira way taxun, a na watte ke a winga, na nda na maslaha i bantinga, kuna nda nga sehene, ma masque rondi, o da me kuɲi, o da me sumbu, o miniti he ndame. An ke daga bito sikki bito na xati keta, wat, to da laga. An daga haju tan iri, tena covid ɲana. Sonna ke nda simbo watte ani. Ke ɲani a ni ho kote nga. So nga simbo xoy, i nda sere nga da aranga tan, an gari no kumbe wala jogonu, Yogo na fati nari, i nati Fatima, i nati Covid, i nati gare ɲani, a ma dum bakka kun. Non, Covid ke a ma raga, wala a kama li hôpital ke, a ri hôpital ke honko daru ay, a ri i nati non, a gara kita su, a ra kita hôpital ke. Covid ke daru ay. Covid ke a ra kama kita wa teli koyu hilli koyu sikki. Ken pakati yan kuna madimu manifeste na hatenga. Sasa na gabuga baka hatenga. Donc, soro ko i maxa ti gare ɲani ga ke su koni de, i nati hadamaren me. Tongu ɲani, o ma Alla ɲaga sere su ga toxo watte, o na munda an sere su, an ga na hôpital, an ga na jare, an na kita, an na sage tanu. Kuna, an da kita, kalle gari gati yogon da kita Covid ɲani. Covid ke yime, nga kono, nga ra ko moxo miti soro hadamaren mu way kubenu i ga ina ken xili comorbidité, koy kubenu tension no ngiya. Diabète, surtout tension ga sere su. Diabète ga sere su. Henambe problème, henambe giju mulanu nga sere su. I kamanu anan fonta tangay bude. Bayri, i ko ndo sere ga taxu do mitan Covid nga andira ga. Vraiment nan bagi hatenga a xote xote ɲani. I yani ya gabuna réanimation ke. Bayri birunu, i yonki killunga na suti, i ra ta mi gan oxygène kiniya, mi gan itu kiniya, ina kato yonkini. Kun xa gabuni. Donc sere gabe ke ɲana, sere gabe tampini, aro soro xoro xadi, benu ga xoraxu, anga tele 70 sine, 80 sine, ku ɲani watte ke a gi tanan tampini. Donc watte ke a way, i maxati sere kalle, sere Alla ma ɲaga, sere an kara kota ke ngani korso, an te la kota nga, hadame Alla nte dangini. Kono ndet Covid ke xaway, xa maxati gare ɲani, hadamaren me, i tongono, o hena me, kalle na toxo bure ɲa munda tan. Donc, i nati kati bono, o watu, yogono way o watu, a kama a tampinte ɲani. Problème cardiaque ɲani a daga, kuna, ane Covid ke way, Covid ke ana a talla tampindini. Donc, anda sate ngana ri kotambe, i ndati keta Covid, parce que Covid ke i nda ko kenni mani. An toxo toxo mbono ngari. Ina konna pour que Covid nga telle hadamaren me ke moxo sirondi. I ga waxarini, i ga baka ji xacunga. I kun xa maxa da watte ke wutu. I da na i kanu xadi na da kini i ka dunkonga. Ke ɲana ma di gelli ken kota, i di sasa. I ti sere su ga bono noxu su. Sere i ntaxa hure dengene noxu. Hure ntaxa te noxu, sere ga bono noxu be. Kala garu tinte be su ga ina kama pirindi no. Ken cuni amani, i da taxasiya, sere gabe ga kubin su ga toxo Covid ke di, wala karari tan, i da ɲi Covid nganga, kubinu ga ɲi i moxo sirondini, i gi baka ji xa xacunde, i gi waxadini, i da taxasi gabe su, i contaminé. Ken ɲan sasa, i gara kencu, i gara kuncu bagandi, nanti soro nan tangay mude. Donc, hadamaren me i da ti sere toxo Covid ndi, o maxa ti gare ɲani. Do watte ɲan tan, tongo ɲani, wattu henna be ho ɲexunte, hay bane. Kono o da raga keta, i nati sere nga Covid ɲana, yagu ɲani. Yagu he, watte ɲan tan, har kutum, wote wode, an toxo Covid ya, wala an toxo problème cardiaque, wala an toxo problème insuffisance rénale nga. Mandi hata bakame, ke seulement, kubenu ga telle hadamaren me ke moxo sirondi, a ra way i ra bene. Ar kuturu ke ɲani i naxa. Donc, watte he, o ga tini o wa muxundini. D'ailleurs, plus o wa muxundini, plus a wa telle sere ga. Parce que hadamaren me nga sa, an na nati Covid ɲana nga, an na daga hôpital nga ina hay, alli ho hay, i ti Covid ɲana nga. Soro na kuri tay bane kon. Soro nga ri nan kuɲi, i da nga masara nga. Kono i nati Covid ɲana nga. Ay, gama ran kuɲi. A kuma do an xilli, a na an xiri, a na ta an cante, a te moxo turo sunte. Wala, a mu nga ira ka gunya harunga, a na ya xado kuɲi de kinay, a na on taxa me wala. Kono o na kuru, hadamaren usuna taxu me kamma, xumbane, i nati kati na Covid ɲana, o ti gari ɲana. A na kita kamma, parce que watte nte ɲa yere, watte ke gay, soro nga mako, a ken tatu, a ra kuɲi, yawa, ke ɲani problème. Ke ɲani watte na xusanta sanke. Ndas mamare mu nga, harbi soro masala nge nga, ndas maxa de xada fahamu ke ta baka golle ke. Ewa, o ga tengana noxu be, hanka ke, ken kota i di xanne ngara, illi ke be ga tengana jare kanu ku nanti wo tunto nga i gabo. Ewa, haro rante itina ma hogu kuna xa, i gabo, di jare dingira nuku, ewa, jarandi kanu ku yimera nanti ho wadu. Alla way non xa fatan fansini mare munda ngani. Kudu har biso ga lay katine, tangay mundini, o na dukuro si baka alhoba ke. Yo, ko gara ko ti hilla ke gari, ado hanka ɲalli. Donc, ado hanka ngari kuna, o da taxasi, sere gabe da watte ke kita. Donc, jare kanu ko an ga ti waxati ɲogoni, kubenu ga tampi, i gira ga hôpital na, ken hôpital Cheikh Zayed ay, hôpital mère enfant, hôpital national, ado centre hépato, centre hépato ke waxati ɲogo watte ke ga daga ma ga na xasini ga, a da i nongo i da texe. Kuna i la ŋuɲini, a sababu ɲa, parce que watunto nga i gabu, ado kuben su ga gabu, ado surtout kuben ga tampi, ado mun ga do hôpital de cardiologie ke. Donc, surtout, c'est, i gabe su, i na oxygène ɲa kiniya, parce que i da nta yonkini, i ndi taxu ndeti nda, i nta ndeti, i gama oxygène kiniya, i suhu, i yonki killunga, i texina, ken xa be ga an ga nta yonki na tan, mara di taniya. Donc, ken ɲa ni hôpital ke, ki i ga hogu. Ken ɲa ni i ga ri soro nanga, sere su, ken ɲa ni i ga ra jamaane ŋa, i ga ra gango ŋa ra kata soro ŋa, ti soro na here ɲa, i na tangay ŋuri, i ga ti wona humbe dabari, wona maskunu kuronti, wona kuɲinde ke waro, wono kitu ku yanqi, badi daga yuku oni wara, sindu kudu ɲaxanu ku ona wara. Haju xote gante sere su, an nan toxo an kanga, pour que ona katu kisini, ona wase, parce que hôpital ŋa, sasa, hôpital ŋa i ti daga mi gate 60% de capacité de l'hôpital. Xoyi, kame saxora xesu, tandume ke déjà a su hakka ɲa. Donc, xa on tati lenki, xumbane wala xumbane halle, a ga ɲaana moxo be. Donc, ken ɲa ni, a ɲaana xote hay sasa lenki. Sere be nu, surtout ku be nu ngara ko moxo be, problème cardiaque nu ngiya, tension nu ngiya, andi kita, i gaba nga be su, kun oxygène ɲa noni, xa i hande saxora kita sasa, a xote ɲa ni, ma soro nga xirindi. Ona xirindi, est-ce que wa place à l'hôpital national, est-ce que place à cardiologie, est-ce que place à Cheikh Zayed, mère enfant ke nga yaxaru ɲantan. Donc, ona here ɲa, i ga to na ga non tangay muri, tangay muri ko woni dabari, ona xoti diya moxo siri, pour que ke situation xa maxa sere kita, a na ɲa soron dangani la samaye. Ewa, ke ɲa nta xo an ga ra ku moxo be, a ra xadi, da xanne wara xadi nanti ku be ni ga tengana gelle xajinto be ni ga jarni jare kani ku. Ho ho ga ji ka urgence ya, an nan du ke haqqati gana dangi, ken xa na fatan fasino dangani ke a ɲaxe. Yo, an ga tu i ga ra ko moxo mi te hayo ku sasa o ku be nu ga o ga ni chirurgien nu ga, sasa ho su ga sere be nu ga opérer ne, ho su ga heti ho urgent, o da su sigindi. O da su sigindi. Baydi, halo, sere nga na, sere ga masa, an ga na yirini hôpital nga, an bane tarini, an ke ga masa an nari, sere, an da maro yirini, wala an da ko ne rawa yirini, wala ayne. Soro nga na gabu me kamma, a xa watunte nga na tan, ban su na ti mi gan kiɲe, donc ke ɲa ni ga ti ku be su ho su ga ni heti urgent, an da lina tan, an da consultation ga dabarni, an na consultation dabarni, an na daga. Ke ɲa ni ke gajangi o ku o da joppa gelli covid ke ga mari. Woti toujours hadamare me sere ga masa, i ga ra daga hôpital. Be nu ndari kuɲinde, hadamare alli kuɲinde, an ga ri an da sere kuɲi, wala an da amari me ɲi holla xenga, a ti kati ana kamo linkin faso. Hodo wa kuɲini, wa jama ga ayna sa, ayna kisi watten. Kana kuna, o da hôpital ɲa masala noqu ɲa. An na ri sere masa, sere wa day. Xana taxu saxo xeki de wara saxo xeki me, yumu siki. An da yi a do covid ɲa ga mi sasa. Xa ku nga da wa taxunu, xana wa masala nga. Ana watte ke kinna xayya. Donc, ke ɲa ni, i ga ti sasa, hadamadi mun na ho su ga hiti urgent, o da su sigindi. Opération gabe sasa, on taxa dabari, ma Allah nda ɲa, ke woy hilla, Allah nda ane wondo kamma, sorona katu hillina kata, o hano mo. Ewa, o da ɲaga Allah. Ewa, xo har bisa, o na hinna masala ke a kamma, nda sima mari mo, xada fahamiye kita golle ke siri. Illi ke be ga tengana watte ke xibare nga. Way hana ke a ri a dangi. Ewa, jarandanu ku, kuma mugu nanti watte ke a da sere raga. Ewa, way hillandi ke, ken kota o ra mugu yimme nanti sere toxayi, ana ko jarandana ɲagani. Ewa, manda ken xa sababu, manni matériel ni be ni gibi a maxa, ku ɲani c'est pas suffisant, wala xa ku be gi go kisini golle ke, maxa i do soro be ni ga en contact ni debe ke noxo ma, ke ɲani sababu. Non, hay gelli way hana ke, a da docteur gabe raga. A da docteur gabe gara, a da infirmier gabe raga, a da sage-femme gabe raga. Wona ke woyi ta hillani kuna, a gara sere gabe raga. Kuna an ga na hay a gaban gabe, soro ku jarandanu ku, tongo ɲani yogonu a kita golle laxenga. Yogonu xa i gaban gabe suna kita golle laxen palle ay. A sabu mani, parce que o kunde golle laxe ke déjà. Xoy an ke nga, an ga na ri, an ga ri hôpital a tan, an na masque ŋutuwa, an na ganu ŋutuwa. Xoy ho su i garo o kaba, o da dabari. Kuna on da giri hôpital nga keta, on da bugu hôpital nga keta, an na masque cedi, an na ɲa xoy ho gantay. Donc an xa ga na daga kanu nga, an da soro nga dome, an da me ɲangu nga dome. A gaban gabe, o da takasi docteur gabe do infirmier gabe, i da kita hôpital palle. Donc ke ɲa ni, a tongo ɲa watte ke a gabu a da encore. Soro nga consultant ni xadi, privé nga. Donc, sere su lenki, an ga consultant di ni, an ga, hay ke ɲa ni sasa, so mari nga il faut ina docteur ni fahama, soro yogo no ino xilli, ina ti kati masa kanga an na la hay. Ke ɲa o da kencu, o da kencu bagay. Bari sere hadamari me an ga masa, hay, watti roxoy tay. Yimman kara simple, a wa ɲini an do watte ke gabe. Sere su ga masa, inda i mari me xiri docteur gata dangani i kati masa, an da ti na den hôpital. I ma xaraga buroye wala hay bane. Watte ke moxo ɲani. Ganninga, a ga ma ɲayi. I ndo xiri, tangana i maxi ngana yaqa, minga buguti kati na hay tere xore wala ina me ɲangi nara hay. Kona sasa watte ke ga noxo be, inda sere su xiri, a siri na sere su ga masa, an na jana daga urgence. An ga na kin urgence, inda hay. An da watte an ta ga jari, an na jari, an na daga. Donc, i maxati, i wattini jarundanu ŋa, i toxonu bonondi, i nda kati xidantari a balla no. Hinu ku ga daga moxo ɲi, ke ɲa ni gati, docteur xa, na daga soro ku jara kanu ŋa, i na ho ken xa, i na ken xa wara. Parce que ka jare no kuhe. Donc, ke ɲa ni, tonŋu ɲa docteur gabe keta, a da sere gabe kita, a da jarundanu ke gila infirmier, ma docteur, ma sage-femme ŋa. Donc, ki, kuna wala takasi, a gaba ŋa bisu, i ma, yogo nda kita golle laxe, kon a gaba ŋa bi xa su na kita halle. Donc, bayni o nda bugu hôpital ŋa, i ga tona mesure ku dabari, o na henda nke sa koy, n ga na giri hôpital ŋa kata yere sa, na ti patele tele, ni masque ŋa ra, n ga na kitte kini sere, wala ndo sere, hay taxun do me, o ga me kara, o ga masala ŋa, a ne masque ntay. Allah na tu watte ŋa be. Allah na tu, sere su nta tu, parce que watte, a ma sa, an ta sahini sere tenge, an ta sahini sere gigime, a na me sere da watte laga kundo on ta tu. Ama bange tanga. Yogon way, yogon way, i ro corona ki kita. A na ti wuro, wuri i to wi, i lenga kada sanku. I hay ba, i da parsa sanku. A kama ca. Ay watte ke way, kuna ara way telle watte ke ki sere san. Ewa, ke ɲa ntan, ewa, ke li ke be xa ga tengana gelli, waxa danginte ke hanka ke a lokol kanu ko di texe. Ewa, ken kota, am haydara dimanche ke kota, da ke, wo ke be couvre-feu ŋa i da xa dabari. A do xa di hube ga tengana juman calle ke da ken xa kaba. Comme xa be ga ni jarandano ŋa, est-ce que ken ŋa, mani diga me na xa maxa katta ken kara xa di, est-ce que huwani, comme hadu bisa, ken ŋa se ma xa hadu bisa soro ku i na ndurxoto, i na bari xa gara mesure nu ku be ko i na ndurxoto dibati. Ya an ga tu jamaane n ga ra ke su wutu, an ta sagondiya. Donc hana ŋa watelli, donc tonŋu xara lemu ku, n ga ra ko moxo me a jara lemunu ŋa, i wa corona lagana kono an ti sagondini. Mais i gaba gabe, i ya nan telle kata tursunga, i ni rabe. Donc i da école no ku texe, pour que lemunu ŋa ɲa toxo kanu ŋa. Kono i da takasi, kencu hadamarenmu ŋa, i ga ra hosu kono i nta, i ma daga day. Donc i ga ro kaba hosu, ke ɲa i da hay, wuruku, soroku wini terena. Yige na xoku, soroku sunkana i na taxuma minuit, 1 heure ga hina. Ke ɲa ni, i ga ti sasa, a ga ɲa kunda, watten xa hay ga tala gabono, ke ta o na couvre-feu lay. O nda couvre-feu ke lay, ma soro ŋa, ma i ga taxu, i na toxo i kanu ŋa, gelli hena be, ne la saram putro, ma yille ŋa na kare. Donc, kuncu huwani, i ga soro ndema, i ga watte ke, i ga sigindi moxo be. An ga na ha takasi, an ga na radio ke, télévision ke, ka ke, tonŋu ni watte ke, a wa suyi. Kun asu, an ga na kame sere wutu, an ga na kame sere wutu, presque 100 do kabu a su na Nouakchott. Tonŋu yan, noxo ke honne, bane, hillo, sikko, kuna a wadi, a wadi. Kuna Nouakchott, donc ke ɲa ni, i ga ti i na couvre-feu lay, pour que soro na kato taxunu, i ma howa baka watte ke. Wara tini, a joppe yanqana, parce que daru ni kitere, o daga ma 200, presque 300, gelli daru o da takasi, a joppe yanqana, kono sere an ta tini, bito hillo bito sikko o taxunu, yere koy, yere bito 10, i na hay gelli, est-ce que hadamarenme be haqqe ga watte ke gay, a ga yanqa, sere be haqqe be ga ɲi réanimation ŋa, ho ga bagay, kubenu, i yonki ga toxo, o na hay, an hay hana ŋa, soro benu ga toxo, o na ti, sere bani yumu kuna lenki, daru yumu ɲeri, daru yumu karaki. Amar ke, ken xa a kanu te ɲani. Donc, howani, i ga ra wutu ken cuna, i na soro ku dema, i hagaro saxanu ŋa sasa. I da texe, sere an taxaro saxandi, masque gantanga, wala kala gantanga, hay wotono ku i texe rondi, bari ke suniya, na here ɲa soro ku i ga ti soro na lato me, distanciation sociale ke, a su na katta ke ɲa. Donc, o na kato kisini watte ke. Walla ɲagana, Alla ganno, o su ka humanto, on kisi golle. Xo fana ke an da ko moxo ndes waxati ken taxa me pakka kuna, an da ko nanti, sasa o na mulle ɲa, mulle ke kuna, wattun cu wa bangene. Ewa, mulanu wodi, a na yi xa, a xa do covid ke ganta bana. A ga nan laga, an katunu kun xa bakka me kangal hala. Parce que sasa i ti mula yogo wadi, mula xote ya soro, an ga toxunu yimme, ma covid ke, ma covid ke heti, ken xa na kangal hala. I an ga ta gelle mulle ŋa na ro, toujours grippe ke wayi. Donc grippe, covid ke me ket grippe ɲani, mais i nta bana. Donc, hadamarenme ŋa, tonŋu ɲani, an ta koyi sere su mula gara laga tan, covid ɲani. Donc, yogo na nday mula be gani, mulle mula ɲantan. An ga na, an da laga, an ga na daga hôpital ŋa, i nda hayi, an da ho, i na yitu kinaŋa. I na yitu ɲa kinaŋa. An da haso, tanga tiki ken i tan grippe simple ɲaga. Mais an da kini ya kinaŋa ko i hana ko bito hilli, bito sikki, bito naxata, an ga telle, an ga ri. Hadamarenme xa an tanga gamo telle, an ga telle hôpital, an ga na ri keta. I tina, il faut que na test dabara, i na gilli covid ɲa. Ken bane. Sasa ga hi tana kaw soro maxa. Soro na ta xoy covid ke, sere su, an ga to yinia, hatan kuma ŋa, an pate ŋa ŋa ta. An noxonu ku wa titini wala, an da takasi, an taka xoy hosu i nda Cura yoro di kanga anta time lagana. Time, anta xa time lagana. Anta xa ɲixi time lagana, anta xa ti, walla an yigaye. An nene ke anta xa ho, anta sappe wa yugo, sappe nta yoro, anta. Kun tagumancu hilli gara, sur su kita, ana plus a gaban gabe na test na baranga covid ɲani. Sasa a gaban gabe mula bure ngana laga encore. Sasa an gana sere gabe ndai, ina scanner ya dabarni, scanner thoracique. Ina scanner ke dabari, e nambe i image ɲogono way, so ngara kun ngari tan kenna gabe gabe be covid ngai. Donc sasa ke ɲani sere gabe, inari anday mula bure ɲagiya. Wala di ga test na bari ina scanner ke ndara bati ndawani, ina test na bari nda confirmer ina tangane bon. Ɲogono way, ina ti daga kanunga, anna ke yiti, anna ke yiti, wala ne, anda ya gaman tampindi, hay bane gata, anna isolé, anna kato ɲana nuku anay, anna soronta ka taxunu me dangani, a ɲi gandunga, an ga kara, an ga ɲi tungutu, anna tuma, an ga mbindi moxo siri, a gama gabe, an gana bito 10, inda yine test dabari ne, anda sanku, keta an jokkinda an paju ɲe. Jokkinda an paju ɲe. Ewa, waxati nga anda simma, an ara boso ya keta, mani digal lemu, digal lagaru na maxa katta mare munga. Kudo lenki Alla ga katuno kisini ke watti alhala. Diga lagaru be tan ga, a ga kata mare munga, ho kurumba he, koy gara, koy gato, o dangani, ona ku mesure barrière nu be gari ko, ona here ɲa, oni daga moxo siri. Hana, ona masque no lonti. Illa pilla, an gana bu kanga, an gana ri, an na kite ɲa kiti sabune. An gana daga no kube, jamanga fonta, an ga lawai, ɲana kara, ando sonno maharome, anna haaju xote ganta maxa, annan taxu kanunga. O katta kisini ke bane, wa kubenu watun, kubenu xa watun, wa Alla ɲaga na sahagina, ay ni na sage ti tam, kubenu kara, kubenu xo ga toxo, ona ti ay na yampu di maxa, ay ni faka ɲa aljanna, o sahati lato me, i ko bane to kato ko so. Amina ya rabbi. Ewa, mari munda sima masala nge nga xempe da ke ta usura fahame ke ta, ora tigo da mama nga kato gilla angari ni moran. Mari mun cuwa katono masala nga do me, ku be ni ga daga, Alla ganna i daga raxin pasi giri raxin. Ku be no xa ga jari kandi, Alla ganna saha ɲodi su kawmante. Ku be no a ga mi be kita, Alla ganna toxo xa dangani kumpa. Ona to watata na Alla ganna dunge. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.